Pamiarsa, pandemi COVID-19 kantos mangkin kantun nglimbak ring jagate. Bali pinaka tetujon pariwisata dunia janten dahat kaon nampenin kahanan inucap. Punika mawinan rauh mangkin kaanggen galah majeng krama Bali antuk mawali nglimbakang sektor pertanian sakadi daweg riin. Sadurung widang pariwisata dahat kaandelang Bali, sektor pertanian, perkebunan, perikanan prasida mamargi becik. Nanging pikolihan saking widang pariwisata dahat ageng, janten akehan krama Bali milih nelebang sektor pariwisata. Daweg panglimbak gering agung pandemi, ngawinang pariwisata padem, nanging sektor sane lianan minakadi pertanian kantun sida nglimbak. Dewan Pembina Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo Bali, Panudiana Kuhn maosang, rauh mangkin pinaka galah majeng krama Bali antuk mawali ngulengang widang pertanian. Santukan ritepengan mangkin kantun akeh krama sane muatang asil pertanian. Dane nuekang, janten meweh antuk ngawitin pamargin puniki, napi malih pikolihannyane nenten sida masais kadi pariwisata. Nanging pamargin puniki patut kalaksanayang antuk nangiang ekonomi ring galahe mangkin. Sinambi setata eling nglaksanayang protokol kesehatan ring serahinanipun. Kantos mangkin asil pertanian minakadi beras, janganan, wewohan miwah produk tiosan kantun karuruh krama antuk nagingin pabuat serahinanipun. Nah, sekarang bagaimana back to basic? Basic itu kalau di Bali ya pertanian, peternakan, berkebun, ya, perikanan, bagaimana nangkap ikan. Ini penting. BLK, BLK, Balai Latihan Kerja yang ada di seluruh Kabupaten Bali itu melatih tadi, bagaimana jadi petani yang bagus, bagaimana jadi pekebun yang bagus, bagaimana jadi peternak yang bagus, bagaimana jadi pengrajin yang bagus. Masih ada beberapa komunitas yang memang membutuhkan produk yang kita hasilkan, produk organik. Nah, di sinilah kita syukur sekali tidak begitu merasakan imbas di, apa namanya, di pemasaran produk untuk pertanian organik. Kawewehin taler pandemi durung kauningin galah matilarnyane. Punika mawinan samian baga patut maprakanti tur ngelingang ri sajeroning nglaksanayang prokes, mangda kahanan kaon puniki sida digelis matilar. Ratna, Bali TV.